rê çeçen weste kito amo royê mi, royê mi. Seveta cencînya to ra çêverde. Ez o çêver de koto zere royê mi, royê mi. Bilmeza min a nişta ro sojî verde. Serê şêne şişyo gul resno pê royê mi, royê mi. Têla biska kêza zerde. Efkarê cencînya to sano mi, amo ki live piranî. Sermayene çite ana rîyê xo serde. No uşira xo gorete royê mi, royê mi. Dire gamî bine hîra. Efkarê cencînya to sano mi, hon kota qorunê mi. Erzon nîerzeno nîverênê têra. Da bonunê ma vera royê mi, royê mi. Bilmeza min a sono kemero. Muradê zirmê alemî kerdo royê mi, royê mi. Muradê min o to ma zerre de nîverdo. Xora ke ma bê murodî şîme royê mi, royê mi. Benê tenê çole kinenê erzenê zerre. Dadesê cenc ke amey berdî ra royê mi, royê mi. Vanê hêfê zalim felek bî çuturî berdî. Weş û war be. Ma bi xêr nîyadoxê delalî. Tawa sera ra usar o. Usar nao amê, çêver der o. Der û dorê şima ra vilîkê usar kêm mebê, kewê hardî be, kewê asmên ra şima rê dîyax bê. Nîyadoxê delalî, çixa ke ma va ke, aşma ke vêrda ra ma programê diyîne nêkerd. Ma va ke aşme de di programa virazenîme, ama hên nêbî. Çike qesêkerdena ma û Yol TV ra tepîya, qerar dîya ci ke aşma Nîsane ra tepîya heşte de reyî program virazîme. Yanî ewro ra tepîya her roca yenîye Yol TV de ebe saata welat saat 18 de, ebe saata Ewropa saat 17 de jû programê Federasyonê Dêsimî beno. Ma di heşt de reyî ebe zonê ma Kirmanckî Zazakî, ebe hard û asmên şima rê benîme meyman. Bira Hüseyin Güngör ve Aysel Kılavuze ra kî naye ra tepîya di heşt de reyî Tirkî de ebe programê xo Munzur Şahittir şima rê benê meyman. Yol TV de nîyadê, xo vîra mekerê, her heşt roca yenîye programan ma de nîyadê. Ebe mail û telefona kî ma ra poştdarîya xo kêm mekerê. Ma bi xêr nîyadoxê ma yê rûmetin û qedirgiranî. Ez kî para xo ra wazen, selamê Heq ro şima kerine. Wayîra rind û rindekîya şima, her çî ra raverî kî canweşîya şima wazen. Xizir kederê hazir û nazir o, şima o, ma ra dûr bero. Ma waşten û omid derîme ke şima zê her waxtî ebe zerrweşîya xo ra, hevalê mi Çelker bi mi ra, teba programê xo Hard û Asmênî ra xo rê kenê meyman. Kedera Heqî çinê bo, seke vacîya, ma naye ra tepîya di heştî de rê ebe waşten û boşdarîya şima nê programê xo Hard û Asmênî ame huzbarê şima. Derheqê vaten û waştenanê xo ra e-mailê ma program de, ekran de nusînê. Şima ra ke zametê de girs nêbeno, ma vajîme ke qewimîyo, di heştî rey program ken, beka no derheq de kî qewimîyo. Şima fikr û vatenanê xo biyarê ra zon, biresnê ma. Ma wazenîme, no zerrê ma ra hîna ame, namê nê programê xo Vaze Şaîrê Mi Vaze, sar ma rê gosedar o, bira Mehmet verva mi huyîno, çimkî na qese ra o kî hes keno. Ma waşt namê programê xo nîya piranîme. Ma îta de qalê şaîrên keme. No derheq de kilamî, beyîtî, deyrî, lawikî, hetanî vatenanê edebîyat ser o vindeme. Ya. Şîîrî, kilamî, beyîtî, deyîş û lawik ke vacîyayî, zafêr şaîrî ênê re mordemî vîrî. Nê qeseyî zaf çî erzenê re mordemî ver, zaf çî kî anê re mordemî vîrî. Qomê ke weşîya xo ebe nuste nê, ebe vatene, ebe qese resnenê azê xo yê neweyî, îna de kilam û beyîtî karê de bîn cênê xo ser, anê hurêndî. Yanî karê omtexênî, ravêr berdene cênê xo ser û xo rê kenê bar. Tabî mordem ke hîra qaytê ci bî, vîneno ke zê tede îsana, zê tede qoma, miletê ma kî vaten û waştenê xo, derd û kulê xo, teba ra û olax û adet û torê xo ra ebe kilam û deyîşa, ebe lawika ardê re zon. Na zon ardene, ebe têlewe ardena qesa û sewda be tamur ra hên ke kerda rindek, qese ke hurînd der a, qesa goşê mordemî de çingena, vatene kî serê mordemî de bena dendike. Coka şaîr zerr û can ra seke ro kerdo qesey, qese ebe xo, xo ano ra zon, vano: Vazo, tamurê mi vazo, o mi rê ewlad o laz o. Tamurê mi tamurê cemê Heqîye, çapol dano, xirabneno neqîye. Dest keno tiro, zîbeno, naleno, hata ke şewa Heqî ma ser o şikîye. Ya. Nîyadoxê qedirgiranî. Îsan ber bi ber beno, wertê hard û asmên de weşîya xo rameno, Heqî ra ke nega bî, reseno Heqîya xo, şono. Îsanî weşîya xo, dîna û dara xo ebe qesey û vatene ra arda zon. Ebe kilame, lawike rindîye xemelna, xirabîye xerefna. No nîya ber bi ber, aj bi aj ra amo resîyo ma. Vatene be qesî ra pîya, serê zonî ra, fek bi fek ra, gê bi beyte, gê bi vengê Heqî, ya kî venga Heq dayene, ame reştê ma, bî bavokê ma. Reştê roca ewroyêne. Naye gere biyarîme ra xo çima ver. Bizanîme ke ewro qîmetê qesî vizêrî ra kêm nîyo. Onca ewro qesî gorê vizêrî daha zêde gere bişevekîyo. Weyî bo, qorî bo, bireso azê peyênî. Tewr sifte veng bî. Veng bî qese, qese bî weyî, kewt beyte, deyîşê de ra Heqî ra, kilame de namê Heqî ra ame ra zon. Tamur de reşt pê, bî sawda weşe. Sawda be tamur, kerika mordem de çingay, qese bî goşare, kewt goşê êl û qomî yo, der û cîranî. Bî qesey û vatenanê pî û kalika reşt ma. Ma gere bi usulê dîna û dare nê qesey ke, nê vatenê ke reştê ma, qorî kerîme, bişeveknîme. Gere biresnîme azê xo yê peyênî. Coka ewro roce, roca nustena, ewro waxt, waxtê nusteno. Çike nuste de qese maneno, amêne xo cêno. Ya. nuste de qesê ameno xo ceno. Qomê ma ewro binge ra şeweşîyo ra. Her kes hetê xo ser tondo. Her kes waşto ke hetê xo ser bianco, ci ra fayde bivîno. Mordem ke fikirîya, naye ser o xorî fikirîya, xo ra pers keno. Kam ma rê wayîr vecîyo? Ma şikînme xo rê wayîr vecîme? Kam ma rê wayîrên bikero? Hata nika wayîrê ma kam bî? Ya kî her daîm bêwayîr, bêkes û bêkus bîme? Gegane mordem binê nê persa ra nêvecîno. Hunerkar, şaîr her derheq de çîya anê ro zon. Vatene de xo esta, vatene de xo gereke bibo. Şaîr axa zerê mordemî ebe usul onceno. Kesreta zerê mordemî kî ano ra zon. Na ax û kesrete eke ebe weşî û rindîye ra, ebe tamur û lornayene ra ke arde ra zon, lawikî ênê meydan. Şaîr ebe kilam û şîîr, şaîr ebe lawike royê mordemî xemelneno. Nîyadoxê delalî. Wertê hard û asmên de têde îsanî qulê Heqî yê. Ma kî qulê Heqî me. Têde îsanî wayîrê heqa xo yê. Ma kî wayîrê heqa xo yîme. Ne kes ra şenik, ne kî zaf, ne kes ra cêr, ne kî cor. Ma gere naye xo sere de dendik kerime. Mordem gere waşten û nêwaştenanê xo biyaro ra zon. Îsanî ke waşt wayîrê heqa xo bo, gere na waştena xo ebe ra û olaxê, her çî ra ravêr ebe haştîye, jû kî tabî ebe usulê hukukî biyaro ra zon. No usul şikîno ro kultur û îtîqatê miletê ma kî, alevîtêna ma, qizilbaşêna ma kî. No karê de rehet nîyo. Coka hetê de nê karî, hetê de nê karê qomî şaîr cênê ra xo ser. Xo rê kenê bar, her het ra waşten û nêwaştene, hatan bi derd û merezê zerrê mordemî, ebe edebîyat, ebe kilame, ebe lawike, ebe deyîre, înda kamcî het ke se vajîno, anê ra zon. Ma ewro na mesele ebe meymananê xo ra anîme ra qal. Honde ke destbera ma ame, ma kî ser o qesey kenîme. Ya. Nika zerrê tayîne ra vêreno ra, belkî nîya vanê, vanê, "Lala o îndî bes o, bes o." Ez guman kena ke tayî nîya fikirînê. Ama ma se kerîme, yanî yê ma raşta kî, yanî ma xo ra, bîyena xo ra, kamîya xo ra hên kî dûr kewtme. Her programa wazeme ke çîyê bîyarîme re şima vîrî, çîyê bîyarîme re xo vîrî. Eve na qeyde tenêna xo ra, kulturê xo ra, kamîya xo ra nêzdî bîme. Coka ma kenîme re derg. Eke kenîme derg kî qusurê ma de nîya medê. Nika na program de di meymanê ma estê. Sinatkaro hewl, muzîsyen Mehmet Çapan, psîkolog şaîr Hasan Devran. Wertê nê saet û nêm de ebe kilam û lawika, ebe şîîr û mobet, ebe veng, veng û resmê xo resnenîme şima. Haba mobetê ma ra ravêr, wazen ke şaîrê de Gimgimî ere şima nas dîne. Şaîr Xidir Çelîk Gimgim Muska ra o. Şîîranê xo zonê ma de nusneno, şîîranê xo zonê ma de kî waneno. Hela bêrê şaîr Xidir Çelîk de goş dîme, se vano? Ez hes keno, hes nêkeno, yara min a, şair rê çik o? Rindek bena, pîsin bena, para min a, şair rê çik o? Zurekerî bîyê mele, melawê şarî zê dele. Mehejnê, merişnê pele, dara min a, şair rê çik o? Eşqê yare dest fîrar o. Hes keno, ê mi qerar o. Belkî lê şar de zerar o. Kara min a, şar rê çik o? Ya. Ti Xidirî nas nêkena, rinde ra qe bas nêkena. Ti çi zana hes nêkena, nurê min a, to rê çik o? Vay, vay, vay. Heq vengê to daîm kerone. Xizir daîm kerone. Teşekkür keno. Xizir to ra razî bo. Hona neçe şîîre ma rê biwanêne. Vay, vay, vay. Yanî teşekkür keno to rê. Zerrê mi de gul bîya. Ê mi de bîya, hayrê mi nîya. Yanî qey ê mi bîya, mi xo rê jû dawa xo rê mi jû heval dîyo. Mi dawa xo rê jû er dîyo. Ya ne demek? Wayîrê na dawa demek est. Est, est. Welat kerdo tal ma şîme. Îstanbol de kî tal û boş me. Bütün pare, pare bîme. Şîme Îzmîr tal û boş mend. Şar şimeno reqî bîra. Ma de çin o perê kîra. Zehirlenmiş bîme dûra. Zonguldak de kî tal û boş mend, Zonguldak da îşçî birayê ma xebetînê, zehirlenmiş benê, grîzo patlamış beno, îşte no gina uca ra na desta. Yanî şono uca. Boşî nîce gencî kalî, vêşanê berbenê talî. Zam vareno hayat halî, Ankara de kî tal û boş mend. Zaten doğî kulî tal mendo, miletê xo bêhal mendo. Mevajê Xidir lal mendo, Muş Varto de kî tal û boş mend bira. Zaten seba to ra vilê mi cêno, kemerek ti meve mi ra yara mi. Hayrê nîya ez vîya xo kewto, kemerek ti meve mi ra yara mi. Zemanê koyê Bîngolî ma de huyênê. Ez amênê ware de mi ti dîyênê. Berbênê ez lewê to ra şîyênê. Kemerek ti meve mi ra yara mi. Ma top bînê şînê şeydê dîyarî. Derbaz bîya a roje koyt ra ez bîyarî. Bextê ma ra bî kerr û lal zîyarî. Kemerek ti meve mi ra yara mi. Zerrê mi vêşeno ez se heş bîne. Qelbê mi şikîyo ez se weş bîne. Xo rê na sewda to dime kaş bîne. Kemerek ti mede mi ra yara mi. Zemanê xo tadêne ditêne mal. Warî bîyê îsiz, dewî bîyê tal. Verem kerdo feqîr Xidir bîyo kal. Kemerek ti mede ya. Gulam fikrê to zê mi bî. Bê hevala, bê delala. Qaşo qelbê to ê mi bî. Bê hevala, bê delala. Baxçê ma de nara mi be, ti şîrin a para mi be. Zaf rindek a yara mi be, bê hevala, bê delala, bê rindek a, bê naz, bê. Dewa min a, corê to bo. Orxanê mi porê to bo. Balîşna mi qorê to bo. Bê hevala, bê delala. Xidirî to ra se vato? To derdê mi kerdî qato. Ez to dest de şaş û mat o. Bê hevala, bê delala. Ya, nîyadoxê qedirganî, ma pîya şaîr Xidir Çelîk goş da. Însan îta de vîneno ke şaîr qesê nêqesneno. Royê ma zonê ma der o. Royê ma îtîqatê ma der o. Royê ma beyto kilamanê ma der o. Qesê ke kewt bi kilame, lawikî huner ra amê, wertê amên benê. Benê edebîyat, benê kultur. Bira Mehmet, ti şaîrê welatî ya. No şaîrê welat Mehmet Çapan kam o? Çi kes o? Beka daîre ra vekî, beka to bi xo dîyo, înternet de jü ansîklopedî esto. Wîkîpedîya ci ra vajîno, ansîklopedî de xoser o. Uca de kî vano ke Mehmet Çapan ozan, yanî şaîrê qomê tirk û zazaan o. No mane de ti se vana? Hem hetê Wîkîpedîya ra hem kî şaîrê welat bîyene çik a? Şaîrê welat vatene na pêzoy mi nîzona. Ez dirê kilam mi nusnay, vat, milet nayne ra hes kerd. Şaîr vatayene nîzon ez rast şaîrê welatî yo, ya kî no xo ra hên ame bi ver. Hama çitur van, çike wertê ma de şaîrê de weş estê. Ez nîvan ez, ma pêro pîya na dezge derîme, na raye derîme. Aw ke destê bera mi amê, ez kon. Aw ke destê bera bira Hesên amê, destê bera sima amê. Pêro pîya ma pîya jûme. Şaîr welat zof cao berz o. Gure wazeno. Nusne. Mesela to hata nika tayê lawik vatê, tayê çî ardê meydan. Seke to kî sata bîne va, hem hetê qomî ra, vajîme qebul bîyê, guretî, vajînê, fek ra fek fetelînê, hem kî keso ke lawika vano, ê dîna het ra kî reyna amê vatene yanî. Tayê de vajîme beka însan xo tenê şivik vîneno, ya kî tenê Vajîme, nêwazeno ke ê qesa fekê xo ra veciro ama ez vajîne miletê ma, şaîrê welat ke va, nîna ra jû kî tî yanî yanî. Nika mi nîya hen sima kî taxmî kon ke dusmis benî. Na ra 30 serr avê vajîme ke, vana na zon çay îso besenêkeno na zon sero binusno. Zon zonê ma o. Çike ma sanik, lawik qese kerdene, eve na zon ra ma bîmî pîl. Yanî werte amene uza bîye. Uza ra mi nusnay, o îşte. Na ra zof bîne sa. Vatena mi hênî ya ke na ra tepîya na zon sero daha avê şîme, qesunê çîyunê rindeku, lawikunê rindeku bîyame werte, wertê xo de qesey bikim, na zon ke ma qesey nîkerd, beno vînd. Vajîme siftê na ra tepîya lawiku vajîme, qesey bikeme, eve na zon binusnîme, aw ke dest bera ma amê, ma ke ma na besenêkerd, na zon beno vînd mi ra. Her kes ra ke nême de to ke bîyamêne, o waxt xeylê kar amêne werte. Berxudar be, beka hona program de xorî xorî nê çîya ser o qesey kerdî. Sima kî berxudar be. Ya, Hesen Devran. Serra 1958 de Mamekîye de amo dinya. 1977 ra nat kî îta Almanya de maneno. Ebe xo psîkolog o, hama hetê sinata xo şaîrên ra kî rind nas beno. Kilamê xo, şîîranê xo ebe almankî, tirkî, ebe zazakî nusneno. Ebe almankî ra heta nika çar kitabê to vecîyay. Nê kitaba de tabî zonê ma de kî şîîrî estê. Nîna ra jû kî çarna be îngilizkî. Serra 2001 de eve muzîk to di CDyî vetî. Nîne ra Nêjdî û Dûrî eve giranîyê almankî, Hazar Reng, Hazar Veng eve giranîyê zazakî yê. Hata ewro kî zê Ayrî, Pîya, Ware, Raştîye xeylê pêseroku de to eve zonê ma zazakî ya kirmanckî dimilkî kilamî, şîîr nusnay. Bira Hesen, hona ke ma dest nêkerdo qeseykerdene, besekena tayê malumat nê pêseroke ke ma ardê ra zon îna ser o bidine. Çike ez ên guman ken, zaf teney hona nîne ra bêxeber ê, yanî nê çik vî yanî. To ça nê pêseroko de nusna, ça ebe zazakî nusna? Ya, vajim berxudar ve, sima kî zof berxudar ve, hem kî Yol TV kî ewro kî berxudar vo, televîzyon Alevîn, na îmkan dano ma, ma ameyme îtka, eve zonê ho de, zonê huyê welat de, qesey keme, sohbet keme, kilamunê ho ame ra zon. Ya, perso tu zof perso hewl o. Tabî ez ke dewe de vîne, mi na zon de qesey kerdêne, mekteb de tirkî qesey kerdêne, dewe de zerrê çêyî de zonê ma qesey kerdêne. Tayê eke daru sera çing dêne, ya kî deru sera çing dêne. Tayê ho de lawik vatêne, kilam vatêne. O ra tepîya eke amêne Almanya. Eke amêne Almanya, mi nîyada ke Almanya de, o, xeylê zon estê, her milet zonê ho qesey keno. Îtka îspanyolkî esto, îtalyankî esto, no çik esto filan. O waxt mi tayê kilamê ho zonê ma de kî nusnitêne, tirkî de kî nusnitêne. O ra tepîya na hewes ra mi va ke yanî olvazê mi Alman amêne çê mi, mi vatêne ez zona zu qesey kon, o zon tirkî de qesey beno. Mi nizonê ke yanî, mi vatêne yanî zonê ma tena Dersim de, tena Mamikî de qesey keno. Ez ke amune Almanya Ruse sa, mi nîyada ke Varto ra, Erzinga ra, zewna ca ra milet kî zonê ma qesey keno. Ez kî sas bîne. Mi va ke yanî herhalde na zonê ma jêro zu koxe de, cao teng der o. Zonê Mamikî nîyo, zonê welatî yo yanî. Eke amune Ruse sayim, to ke Almanya de Ruse sayim de dî, nîyadana ke waxt karkerê ke boza gurîyêne, yurt de vinetêne, yanî yîne pêrune zonê ma qesey kerdêne. Mi kî sas bîyêne yanî. Mesela sarê Varto çitur zonê ma qesey kenê, Erzingan çitur zonê ma qesey kenê, Bingöl, hetê Sivas, çîyo bîn mi kî dî sas bîyêne. O ra tepîya tayê olvazunê Almanu mi ra va ke ya ala kitavê ke zonê to der ê, yîne, yî kuye, ala mi misne. Ez kitavê nêdan, dêsa mi de raf de xeylê kitav estê, terek de xeylê kitav estê, ama zonê ma de zu çin o, ez kî sas bîne. O ra tepîya mi ve ho nusna, sifte kerd zonê ho de, xora welat de nusnitêne, 14 serre, 15 serre de lawik vatêne, ama mi nizon kena nîne çitur nusnêne. Çike ma alfabe zonê ho nîdîyo. O ra tepîya mi sifte kerd zonê ma de tabî kilamî vat, vajîme en sifte zonê ma de ju qezeta vejî, qezeta pirtike ke nika sima kî vînenê, namê ho Ayre, yanî Are, Ebubekir Pamukçu vete, Îsvîçre de, 20 serre ra vê, 22 serre ra vê vete. Uza de hên ma kilam vet, na ma rê zof, yanî zerrê ma zof kerd şen. O ra tepîya tabî teyna kilam bîn vejîya, mesela Ware vejîya, sima ta de vînenê. Tîja Sodir vejîye. hata nika Raştîye vejîye, Dismala Sure ra bize, yanî zof pêserok vejayî, zof mecmuaye vejayî. Welat de vejîne Dersim Notsi. Her tayê olvazê ma eve quveta ho, eve îmkanê ho, na pêserok, na mecmuayî vet. Tayê hata numre hot amey, tayê des çor amey, tayê hona kî vejînê. Mesela Çime, yî bîn, qiskek miskek hona tayê vejînê. Yanî na zon kî esto, na zon de kî kilam vejînê, lawik vejînê, sanik vejînê, her çî vejînê. Nika yanî vajîme Haq vo sikir ke yanî zonê ma de xeylê kitab estê yanî. Yanî vana ma beme şa ke wertê zonanê Anadolîye de zonê ma kî hona pay. Ya, tabî mesela ju qezeta Almanya vana ke na Zazakî Tirkîya de zonê hîrêyin o. Tirkî ra, Kirdaskî ra tîpya zonê hîrêyin kî Zazakî yo. Yanî, ya. Rind, yanî o fikir rind bî, çike miletê ma de çîyana çîyanê kamî zaf kitaba vînena çîyanê dîna de. Ama to sate bîne va yanî. Terege de honde kitab bî, werte de kitabê ma çînê bî. Ma kî bîme wayîrê domana, bîme wayîrê zaw zêçî, ma kî dî kî raşt na kêmasîye de zaf giran a, îta Almanya de kifş kerde. Ya, bêrîme bira Mehmet Çapan, onca ez ewro to de zêde mucil benane, hîn wazenane. To hata nika hîrê tenî kaset vetî. Kasetê xo yo sifte 1992 de vet. Ele Ele vetî. Dima ponc ser tepîya 97 de Adat vet. 2005 de kî Derê Laç vet. Wexto ke to 1992 de Ele Ele ke vet, o wext min to derga derg jubîn de qesey kerdbi. Tîrê rojîk pîya vîyarnaybi ra. Tayê çî uca ma qesey kerdbi, cayê de kî vejîya beka. Ama to zaf kesa de kî roportaj kerdê, dîna de kî qesey bî. Mesela to Gülşen İşeri ra vato ke şaîr ke amêne dewe, îna ra mi îlam guretêne. Erzingan ra jü mîye de, jü mîye rote, hurênde daye de jü tamur guret. Ebe ê tamur sifte kerd. Herhalde ez vajîne ara beka 50 serr ravê bî. Nêzan çand serr ravê bî. Raşt raşt nêbîye? Raşt bî. To mîye rote tamur hêrna, tamur cinit. Zona kam ame dewe, ez o waxt 5-6 serr de bîne, Davut Sulari ame. Davut Sulari ame. Davut Sulari ame, cênc bî. Dewe, verê dewe de gozî bîye, girsê. Binê de cil kerdî ra, dey ki çidir ke tomur guret, eve zonê ma vake, zonê ma cem guret. Mi na gosê xo hesna. Uza ra tepîya domon bîyo, hama hewesê mi bî, zof hewesê mi bî. Tomur bicêne, ez kî lawikû vajîne. Keşke gos panî kuyêne. Vatêne, na sewda vêrena ra. Hama nêvêrde ra, pêcê bîne 13, 14 serr de ma bizê bî, mîyê nêbî, bizê ma rote. Ez şûne Erzinga, Ali Soylu bî uza. Şûne Erzinga ra mi tomir guret. Çitur ke mi tomir guret, a sewe uza mendo, şûne otel de mendo, hata sodir bi cinit o tomir. Otel de. Xizir, yanî, vajîme ke. Hîn sifte kerd yanî. Ama no çî de enteresan yanî. Mesela ti vana, o waxt Davut Sulari ame. Davut Sulari ame. Davut Sulari ame. Zonê ma vatêne. Binê dare de zek meyman ke ya kî memurê dewlete ke amêne, binê dare de amnan zafêrî amêne. Doşek mînder nêne ro, ser niştêne ro. Ama ti vana uca zonê ma de cemî kerd. Yanî mesela Davut Sulari kî însan ewro ser o qesî keno, zêde beytanê de, lawikanê de tirkî ra nas keno. Ama ma zame ke zonê ma de kî xeylê çî vatê. O baba bî, yanî tolivê dey bî. Kotêne, zon pîyê dey kî, kalikê dey kî. Ya, peki nîzdî ra wazena kasetê de bîn, CD'yê de bîn vejirî? To Türk de çi esto? Çitur? Ju kasetê de, CD'yê de bîne. Ez ser o gurîyon. Ta, ya. Gerek biyar hesab, ez besenêkon hên, vajîme ke wertê serre de juyê, ju kasete vejîne. Hên besenêkon. Gerek rind biyar hesab. Ewro ra ve meşte kar nêbeno tabî. Însan gerek raşt bingê de hazir kero. Ne ke çîyê de pak vecîyo werte. Vecîyo, ez na werte de vajîne, ez çor serr, ponc serr o îta Muzik wanon, mektebê muzik der o. Hona newe. Ya, hona newe o. Rind. Ez van ke senfonî viraştine Bira Alî. Ez înam ken tu virazerê. Ma dayra ravê belkî ewk bikerime. Bira Hesen Dewranî kî taro, to jü şîîre de derjênî. Ya. To a teba lawika mana Kane Ele ra kasete de xo de vat. Bira Hesen zof, zof rind nusno. Uza kote ra mi dest, na ra son serra ve de, 92 de, 99 de. El, el de kerd ci ya. 90 de. 90 de herhalde. Ya. Az el, el, el dayra ravêk derjênî ma rê kerem ke vaje. Mi a lawike be, awo ke Bira Hesen nusna, jü derjên gine mereke ro bîyê vîn şîyê. Jü dilapa gine deniz ro bîyê vîn şîyê. Pora to ra jü mîyê mi dest ra amê, bîyê yadigarê serro. Ya. Ana zof mi rê wes amê, mi na eve ele pîya vana nika. Hem kî zof bîno sa ke sanatkarê wes estê wertê ma de. Dest to bidim. Nika rica kerime, rica kerime, ti ma rê nivajê, derjênî, dima kî ele, ele. Mi day ser o melodî virast. Ya. Ebe ê melodî ra vazeme ya. Zu derjên gine mereke ro bîyê vîndî şîyê. Ju dilapa gine deniz ro bîyê vîndî şîyê. Porê to ra zu muyê mi dest ra amê, bîyê yadigarê serro, bîyê yadigarê serro. Ele, ele, ele. Kuwara mi ele, tîja amnonî zor kerdo, vêşîme şîya vîyale. Tîja amnonî zor kerdo, vêşîme şîya vîyale. Bosto ramito, qarix ve qarixî, sar linge de kundo reyî, ela mi linge de çarixî. Sar linge de kundo reyî, ela mi linge de çarixî. Ele, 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 ela zer tenike, ele kincê mi şutê, kerdê pelga qilancike. Ele kincê mi şutê, kerdê pelga qilancike. Ele, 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 kuwara mi ele, Haq muradê berî mezele. Haq murodê ma bikero, derdunî berî mezele. Vengê to daîm. Yanî, kek Mehmet, nêzan êno to vîrî ama çiqa ke ma tilisayî kerdêne, ma o waxt vatêne ke ci rê mîkrofon lazim nîyo. Vengo de hîn zelal to de esto. Berxudar. Maşallah, hona kî qorî kerdo yanî. Hona kî o vengo yanî. Berxudar. To rojê bi rojêk beno rindek ez vajîne. Nasıl? Ya, no belkî karê îlmî yo, ez wanon, coka muson. Tabii, tabii. Wellahî roja ke ma ti goş naro ser, a roje ra nat weşê ma ro şîyo, ez vajî hîn bî yanî. Ya. To ju reportajê xo de nîya vato. Ez Tirkîye ra herêdîya, polîtîkayo ke Tirkîye de hukum kerdo, aye ra qarîya welat ca verdo ama îta. Ama dugelan têvêr vatbî yanî. Ju reportaj de mi hîn wend. Ti ça herêdîya? Yanî senê polîtîka Tirkîye ra herêdîya welat ca verdo ama dugelan têvêr de weşîya xo cêra? Nika vajîn ke xora ez nê têda de usu Tirkîye de awo ke vajîme sera 80 prosent. Ya. Binê lingu der ê. Eke malim bê, memur bê, butu binê dên der ê. Çira nêvejînê? Uza ra tepîya ke domon non wazenê, domon kinc wazenê, hel xirab wazenê, werte de xenekûne, ez xenekûne. Uza ra mi va no senê karo, senê îso, na welat terk kon. Kes jüvîn nêcêno. Vajîme ke Tirk, aya ke wanenê, î kî werte de şîyê. Ma wendo, ma kî werte de şîme. Besenêkeme qesê biyarîme pêser, züvîn de holvoş bîme. Kerde parçey, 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 parçey. Mi va na welat mi rê lozim nîyo. Ya ma werte ra vejîno amune. Yanî, ama yanî hem hetê debare ra werte tu yo cayê rind nêbî, hem kî hetê sîyaset ra rind nêbî yanî. Werte ra vejîne hem kî sîyaset rind nêbî. Çike qesawa ke ma vame, vame bême pêser, nînê pêser. O vano nîya, o bîn vano hên, o bîn vano hên. Pekî ma se bikem bira? Xora ey wazenê ke ma kî ew bijême, tifong bijême ra züvîn kume. Hên çûyê nêbeno. Ma ra dûr vone ama yanî. Ama vatena to de raşt esta. Yanî hên nêbeno. Çiqa ke waşt bêrê tîyarê, honde bî parçeyî yanî. Xizir hese yanî, çitur ke ma çê de qesey keme, hên qesey kon sima rê. Îcab nêkeno bira. Ma tifong bijêm züvîn bi qir kem. Bêr qesa xo jü kem, bêr pêser. Tabii. Ha. Ra aqil. Ra aqil, ra qesey kerdene, ra aqil esta. Ra hurênayene, ra aqil, ra evînitene yanî. Waxto ke, kam ke seke dano milet, eke milet qir kerime, ew ke çîyê de dey bîn esto yanî, uza ra bin de çî esto yanî ke ra de. Dişmenî esta vana yanî. Ya. Kam ke çek cêno xo dest, ya kî çek dano kesî bî dest. Hên nêbeno. Dişmenê însanan. Dişmen o. Ya. Çeke ra rind nêvejîna. Dara gore kî ci ra peru perneno. Durumê xo kî zof rind o. Mîlyonu pîya kay kenê. Cayê de kî ti nîya vana. Baba, o kadar. Cayê de kî ti vana ke mi xo eşt dengizo derya, va ya azne ken xelesîn, ya kî xeneqîn xelesîn. Goro ke ti na sate meymanê ma wa, Heq emro derg to done, ti reşta xelasê. Ma domon û zu welat mi qeder. Yanî reşta xelasê o waxt. Ewk ra vacim, yanî to çi waxt welat ca verda? 86 de. 86 de mi welat ca verda. O ca ra ke vecîya, welat ra ke vecîya, kata şîya? Ew lêw ma de uza, mi galme kerd, nişto ro vapure. Uza ra mi xo est uza. Çike çina ra mi hên ard pêser ke mi va nîya ra dot kî dîna esta, xo ra sebî bîyo. Rast va. Tu va rêna dîna hîrayê de rê nîya dîna ra teberî tay ra çi esto, tay bibînîme îno. Uza wertê Yunan de 30 serr de mendo. 30 serr mendo. Zonê dîne kî miso. Uza ra tepîya werte de hên zof îsonê rindî yê. Mi jêde yanî hên ewk nêkerd. Xerîbî îta bîye. Alman de. Nika welat to ca verda, şîya Yunanistan, oca menda, oca ra ama Almanya, Almanya de vacime ke reşta xelase, ama persê de mina bîne esta. Yanî na xelase hetê roy ra tenê zovîna ez vacine. Yanî ro û zerrê mordemî dugelanê tevîr de raşt çixa xoser o? Çixa şa û şên o ke? Wulay, vajime ke ma xo ra singir bime. Yanî vajime îta non esto, îta ro esto, îta hama kuyo welatê ma? Cayê ma kuyo? Ma ez amone îta, îta 17 ser, 18 ser, miletî rê îta gurîyo. Binê bandire de bîme. Ti zona karê îtay, usilê îtay. Zon ke tu nîzona hên qolay nîyo. Ma eve hazaro amê îtay, pêro zorên nika na hesnenê. Bu to, yine ke vake, sa vake, jawohl. Peki ma cayê ma çinê bira? Ma çira îşte uza terk kerd, ma sevet ra ma terk kerdo, ma ho ameyme îta, ala rey nêdine. Kam nika uza ro? Yanî îta lesa mordem gurenenê, royê mordem tarî de maneno, ez vacî. Royê mi uza ro. Ez ê guman ken ke belka ke besenêkon cenaza mi kî îta manena. Ama ti rew rew şona welat êna, şona Mamekî êna, şona Ovacık de ver cem de fetelîna êna ya. Meke tenê derg ke biver, biver. Ma tenê lawik vaze, wayirê derd meke ma. Ma ez ên guman ken nika gereke ma vên ci derime. Nîyadoxê delalî, 45 deqî ma bî temam. 5 deqî herhalde ke ma vên dame ci, lewê ma de bimanê, 5 deqî rê tepîya reyna pîya bîme, programê xo dewam kenîme. Yola düşen ışık, Yol TV. Ya nîyadoxê ma yê rûmetinî, qomo delalî, programê ma Hard û Asmên letê dîyine de îta dewam keme. Sifte wazeme Hesen Dewran ma rê jü şîîre biwano. Dima ser o qesey keme. Resen kerem ke. Ya, berxudar ve, ez wazon ke tabî zerre ra kilam biwanîne. Nika na kilam mi de tabî, ma dewe de, mi vake ez dewe ra yon, dewe de ma vatêne kirmanckî. Nika ez ke amune Almanya, mi vake en sifte Almanya de musuno ke Erzinga de, Varto de, Bingöl de milet zonê ma qesey keno. 10 serra tepîya amune Almanya, mi jona ju kitav de ebe almankî. Na kitav işte Karl Hadank, Oskar Mann nusno. Îtka de mesela zerre de kilam estê. Mi ki domonona ho de kilam vatêne, mi na zerre na kitav de dî, ez ki sas bîne. Vatêne zerrê mi dezeno zerrê bize, bize werdo gilê nergize. Ya? Ek zerrê mi. O kitav 100 serre kano yanî, ayk vajî yanî. 100 serre kano, mi nika onca teyna da 1906 de. Ya. Ey o kilam çarno ra almankî. Yanî 102 serrî yo. 102 serrî yo. O ra tepîya mi nîyada ke o zonê ma de, yanî na kitavu de her ca de zazakî vêrino ra. Na kilam de verû zê kirmanckî vêrdi ra. O ra tepîya mi virna, name kî virna. Çike mi nîyada ke dünya ma zovîna nas kena, ma zovîna nas keme. Ma Gimgim de vame zonê ma, daye ra minasib zonê ma ti vajî, ma ra kerem ke biwanê. O ra tepîya mi nîyada ke yanî Bingöl de, Diyarbakır de, Siverek de, na zovîna ca de qesey beno. U kî mi 10 serra tepîya heşîno pê, eke amune Almanya. Ya. Zonê ma. Zarance kuna kemero, zonê ho de wanena. Qilancike nisena gilê dare re, zonê ho de qiştnena. Amnon yeno beno germ, Temuz zonê ho de çizeno. Mor û milawun, teyr û tur, pîl û qiz, cûn û camerd, serê na dîna de her çî zonê ho de waneno. Serê na dîna de her çî, her kes zonê ho de giran o. Wertê nîna ra ça teyna ma zonê ho ra vozdame, ça teyna ma zonê ho ra rememe, Ma rememe kata some? Zazakî zonê ma o, bav û kal qesey kerdo, lawik vatê, sanik vatê, zonê ma zof şîren o. Zonê ho ça vîn kerîme, zonê sar ça ser kerîme? Zonê ho ça bin kerîme, zonê sar ça ser kerîme? Zonê ma ke bî vînd, ma kî beme vînd, lawik benê vînd, sanik benê vînd, roşt bena vînd, tarî maneno. Beme lal, beme ker, beme bîpawo bîper, kume binê destu, gineme verê desu, halê ma rê o waxt her kes huyno, nêke her. Ya. Berxudar be seba na şîîra xo ra, na kilama xo ra. Eka na kilame de mesela ti qîmetê zonî ana ra, qîmetê zon ser vindena. Ama ewro ke mordem raştîya milet de nîyada, raştîya ma de nîyada, raşt yanî qîmet wertê milet de esto, yanî milet ferq keno ke raştî ke zonê xo ke kerd vîndî, îtîqatê xo keno vîndî, zonê xo ke kerd vîndî, zaf çîyanê bîna keno vîndî. Ya kî seke to lawike de vana, îşte roşt ra kuno dûrî, tarî de maneno. Naye ferq kenê yanî. Yanî tabî zon tena zon nîyo. Hen ma zerê zon de welat esto. Mesela ez mi ke zonê ho de domon ho ra vake cigeram, ya, ez o waxt yanî zewna nêjdên dan domon, zewna tayn dan, tanya zerê dan ci. Ama nika mi ke zonê ho de zewna eve Almankî zewna çî va, o ra tîpa yanî aynî a hurind nîjeno. Yanî zon de vajime sanik estê, zon de hurmeta kokimî rê esta, zon de îtîqat esto, sanika pî kaliku esta. Yanî zon zof çîyo xorî yo. Zon ewro nîyo, yanî 2000 serra nat yeno, 3000 serra nat yeno. Yanî o saet hên jû law derg o, yanî vîjêr ma kot de vîme, 1000 serra ma kot de vîme. O zon de aseno. Yanî zon coka royê îsonî yo, yanî zon zof muhîm o. Mesela to no qesa beka fekê to ra heşt der, mi rê tenê mane xo, tenêna kî derheqê karê to ra giran o, to jû psîkolog a yanî. O het ra kî mesela nîya vînena ya kî zonê to yo teyna, zerrê to ci rê vêşeno. Nê, pêro zon hênî yo. No çîyo ke ez van. Yanî royê weşîya însan de kî qîmetê zonî giran o. Çîyo ke ez van, no teyna ez nîvan. Ez tayê çî wertê Almanu de kî musune. Yanî Haq ci ra rajî bo, ya. Wertê kitabunê Almanu, nustonê Almanu de. Çîyo ke ez van na mordemê îlim vanê, mordemê mîtolojî vanê. Serê dinya de kulturo ke avê şîyo, mileto ke avê şîyo, zonê ho de mendo, o amo na noxta. Yanî o amo na. Yanî to raşt ana ra zon, teyna zonê to yo, zerrê to ci rê vêşeno, ya kî ti wa aye ra nêvana. Nê, nê, ma zonê bînu ra kas keme, mesela Tirkî ke şêro kî vînd vo kî zerrê mi dezeno, ya kî Arabkî vînd vo kî zerrê ma dezeno, Almankî vînd vo kî zerrê ma dezeno, ama zonê ma ke vînd vo zerrê ma daha jêde dezeno. Çike yê ma o, daha jêde dezeno. Ama îyê bîn tehlîke de nîyê, teyna Zazakî tehlîke de der o, zonê ma tehlîke de der o. Mesela ma ra feqîr estê, vajime mileto ke ma ci ra vame asiq, zonê dîne vînd nêbeno. Ya? Yanî îyê ke ma ra neçar ê kî zonê ho xelesnenê, pî cênê, îyê ke ma ra quwetin ê kî zonê ho pî cênê. Peki zonê ma zerarê xo kamî rê esto? Yanî ma ke zonê xo çin o, fayde ho esto. Fayde ho esto. Hînî yo yanî. Hem miletê ma rê esto, hem cîranunê ma rê esto. Çike îlk zonenê ke namê na dewe, dewa dîne çik a. Ya kî mesela namê na non kot ra yeno. No grup, no wekî kay, folklor, kot ra yeno. Îlk waxt bes kenê ke şêrê ser yanî, na fayde yo. Ya. Berxudar ve ama jû qesê de bîn yanî seke to va, yanî eke zonê ma de ke va Xizir ya ke maye ke lacê xo ra va mi qidayê to biguretêne, goşanê ma de zobîna çingeno, hîno zobîna fam keme. Îta de germîye vîneme ya. Nika mesela yanî Tirkî ke vînd vo ya ke Arabkî ke vînd vo, Farskî ke vînd vo, tabî ke zerrê milet dezeno. Zonena, yê ma kî henî yo yanî. Ya, ez wazen reyna ya cêrine kek Mehmet ser. Ayet de nîyadîne, o kî mi de nîyadano nîya. Tenê sanke eve hêrs nîyadano ama to va ke to jû bize dê saz guret, jû tomur guret, are tepîya dest kerd ci. Ama ez hên guman ken ke, yanî muzîk ra gore alaqa de xorîye, 30 serre na ra ravêr. Yanî ez qalê alaqa de miqereme ken, na 30 serre na ra ravêr, waxt Dostlar Korosu de vecîyê werte yanî. Ya. Çike, yanî to o waxt lewê Rûsî de televên kerde herhalde. Oca de ki ca guret yanî. Sinata to ser o wazen ke bimusîn, tesîrê Rûsî bî, çin bî? Çend serrî ra pîya gurîya yanî? Mi Royso 75ine de nas kerd. 76ine de, 76ine de. Dewe de malim bî. Uza ra mi vengê dey hesna, pêcoy mi hên vanê, tayînê xo mi guret Ostomol, Ostomol der o. Uza Fikirtepe de malimê mi gurete, şune, şune mi o dî, koro de, koro 40 cenc bîme. Ê ez kî kerdo werte. Uza Sumeyra bîye. Sumeyra ma ez nas kon. Uza ra tepîya dadê sivîn xolboş bî, ama Hasan Yükselir nêzon, tede nîbî. Hasan Yükselir o muzik mektebi de bî, zonon, hên zonon ke jûna ca de bî. Ha. Yanî tesîrê Royîsî sinatê to ser bîyo. Na vengê to ra kî veceme tenê. Ya, tabî, ey malimê ma bî, çitur besekeno îsu lawiko vazo eve îlm. Çike o sanatkarê opera, sima zonenê, ey veng ser o vajime ke emeg do. Daye ser o ey vatene nîya vajîna, hên vajîna, her qesey îsu besenêkeno jê vatena ho vazo. Îlm o. O tayê ca deyra miso, helbet. Miso. Misto jû de to vato ke, to ke sifte kirmanckî de lawike vate, Royîsî nîya vato. Vato, mi ke na lawike goş dê, ez şîyane ser ke cayê de bîn de, qomê de bîn weşîya xo rameno. Tam tamamına hênî bi. Ez be Xizir bo, pîr bo. Anîya cayê xo ra ust ra, ma nîya hên oda de ronişteyîme. Vake, na lawiko ke nu vano, vake, na Mem, vajime Memet vatene. Ey ra mi ra osono ke uza jûna qom esto, îso esto, jûna sa vanê ci ra? Qom, ya. Milet yanî. Milet, yanî. Milet esto. Ya. Jûna kultur esto. Ey zonê ma nêzantêne ama zonê ma nêzon. Zonê lawika zantêne ama. Zonê lawika zantêne. Naye vake. Şima çand ser pîya gurîyay? Dawa de ponc ser. Ponc ser şî, pêzî pêrsa. Îşte a nêweşîye rê şî heqîya xo. Ma kî her zu, her ca ra şîme yanî. Heq rama xo piro kero. Ama tu vana yanî, tesîrê ey bîyo yanî. Hetê îlm ra, helbet, hetê îlmê lawikû ra. Tesîrê dey bî. O kî yanî vatena îlm esta, vajîme ke opera, ey vatene Batı, vatene Avrupa, usulê Avrupa, ey dest guret uza ra opera de vano. Pêcoyê xo, ey xo çarna lawikû ser. Opera ra ca verda. Ca verda. Ca verda. Cayê de kî tu vana ke Royîsî mi ra vato kirmanckî de lawike vatene komunîzm ra tehlikelî ya. Ay kî vat. Na lawike waxto ke tu lawika Seteroyî vata ê goş do. Ya. Dima kî na qesa xo vata yanî. Pêcoyî vat. Ça to ra nîya va yanî? Pêcoyî weşena mi va ke bê na lawike reyna vaze, ê guret a lawike. O werte de kî mi ra va ke, no va ke komunîst ra tehlikelî yo va ke. Ça hên va? Bizone va ke, va ke. Yanî. Çike nîzon, pêcoyî şune ser ke, zeke Tirk vanê bölücü. Ya? Nu, eke yanî, welat kena parçê. Halbuki çi welat parçê keme? Ma îson me, pêro pîya vindime, ca verde ma kî zonê xo qesey bikime, kam welat kena parçê? Waxt hên bî, zona? Îdam bî. Demek ki Royîsî şik kerdo ke na lawike zonê jû qomî ya. No qom ke hay heşarê xo bone, zonê xo rê, kamîya xo rê wayîrên bikerone, o waxt bindestên ra vecîno. Beno xo ser. Ponc ser hepis de bî Royîso. Yanî xoserîye kî tabî ê ke wazenê qoma bicêrê bindest, dîne ra gore çî rind nîya. Herhalde ke Ruysî kî o mane de vate yanî. Ya, Ruysî lawikê to vat sitero mesela qeyd kerd. Ebe senî usul qeyd kerd? Yanî veng ra qeyd kerde, nota ra qeyd kerde? Nota ra. Nota ra qeyd kerde. Zobîn lawikê bînî qeyd kerdî? Qeleme vete vake vaze, mi vat ey qelem, ebe qeleme ewk guret, hewa gurete. Hewa guret. Ya. Lawikê bîn qeyd kerd mesela, qeyd nê, zu a lawike guret, Setero. Setero, Setero. Vake zirê. Biko Îsmaîlê mi Setero, hîno? Ya. Aya ey gurete, peyco ey wastêne ke aye vazo. Peyco bîne wes, şî heqîya xo. Rind, berxudar bî, beka ma a eke ro a lawike bicêrîme, Ruhî Su ebe senî usul qeyd kerde herhalde nîvîneme. Ama beka nîvan, nika jûvîna van, hapse. Nê, nê, ez wazen ke beka ebe Hesen Dewran ma rê jü şîîre biwano. Mehmet lawik vazo, daha rind, ma zof qesey kerd. Ya, rind, sima wazin, ya. To onca ti ma rê lawike biwane, ez to cêron. Ez to cêron, heya. Ya, ti ma rê aye biwane, ya kî kamcî ke wazena. Rind, ez to cêron biwane. Yanî a waştena ma bî vajîme. Rind, heya. Yanî heya, ez to cêron. Ez to cêron, tu kotî ya? Namê kilam hênî yo. Ez to cêron, tu kotî ya? Usar ame, pepug ame, tu nîyama. Ez to cêron, tu kotî ya? Dersim de, Erzingan de, Şevaz de, Varto de, ez to cêron, tu kotî ya? Palu de, Pîran de, Xarpêt de, Soyrege de, ez to cêron, tu kotî ya? Usar ame, pepug ame, tu nîyama. Ez to cêron, tu kotî ya? Çîyo ke nika îta van na lawika tu kî, wazon ke bişêne zîrê melodîyê virajî. Ya, waxt zof bonsa ya, bonsa. Berxudar be ya. Ero çinay cêrena, ev kam cêrena, hata nika dî, ya kî dost kerd. Bîya nîzdî, kewta dûrî. Belka ez kî nizonon ez çi cêron. Na, am belka kî zon, zof rind zonon ez çi cêron. Na, mi kî namê na suku da are, mi kî na suku ra fetelûne. Ez kî na suku de mi çîyê fetelûne, erê doğa cêrûne. Nas kerdî. Nas kerd. Yanî royê mi de ez zonon ez çi cêron. Ama belka her kes çi ke fam keno, hên. Tayê belka jû çêneke fam kenê, tayê belka jû sewda fam kenê, tayê belka ez kitav cêron, belka zon cêron, belka vengê hu cêron, belka eve zonê hu cêron, belka yanî eve çîyo rind cêron. Çîyo ke mi ano ra ro, ano ra royê mi keno şen, ez eve dey cêron. Ama eve raştîye, ez belka eve vengê qomê hu cêron. Ya vaj beka îta de girêdîme, mertipe jû klîp esto. Rejî ra vajîme hazir kerê, klîp musneme. Uca de rayê zofî vana. Fikrik zofî. Yanî her kes vatena şaîrî ra çi wazeno xo ra aye fam bikero, çi wazeno aye bijêro. Nika ma jû klîbê Hesen Dewranî esto, ê bijêrime, rejî kerem kerê, klîp. VTR diyine. VTR. VTR 2. Nika hata ke vejî. Eke ju qom, ju xelk, zincile ra girêdaye vo, mal û milkê ho tirtaye vo, fek û gula ho goretaye vo, o qom, o xelk hona serbest o, hona pay ra o. ke ey dest ra kar û gure bicêrê, pasaporte bicêrê, ci ra xonçika ke sero non weno, cilo ke sero kuno ra bicêrê, o qom hona dewletî yo. Eke o qomî ra rozê zonê bav û kal bicêrê, o qom beno feqir, beno kole, kuno binê desto, bin ra beno vînd, sono. Ya, Hesen na klîpe de vano ke ju qom dest ra non awe ke bicêrêne, o qom nêbeno feqîr. Ama zonê bav û kal ke dest ra guret, o qom beno feqîr. Raşta kî nîyo. Yanî çike zon sata bîne yê kerde ra, va ke zon teyna qesîkerdene nîya, zon weşîya mordemî ya, zon her çîyê mordemî esto. Hesen, hata nika çar kitabê to vecîyay. Ju şîîrê tuyo zaf derg esto, zaf kî weş o. Xozî ve şarî vo. Namê xo Xozî ve şarî vo. Ti nê şîîrê xo yo derg de nîya vana, vana, cizikê ju miloçike ra şit ber beno, şar qab qacaxanê xo keno pir. Kerga şarî roc hazar haka kena. Mêşa şarî roc koyê hemgên dana. Sar muso roc barê zerna ano. Darê şarî roc reyê yemişanê xo kenê newe. Kilmek ra vana, hetê şarî de her waxt kêf û eşq o. Hetê şarî de keso xêx çin o, têde baqil ê. Kes kes ver de vile ronêneno. Vêşanîye ve têşanîye çin a, kes modacê kes nîyo. Seveta malê dinya welatê xo ca ve nêverdanê, ere ra olaxa nêkunê vana. Wertê şarî de pêredayîş, hurênayîş çin o. Têde jumîn de haşt ê, hetê şarî de teyna vêşanîye nê, merdene kî pere kena. Coka vana xozî ve şarî vo. Teyna bîyen û bêkesîya ma hîn aseno ke sarê to zaf dejno. Yanî mordem se bikero ke bêro ra xo na teyna bîyene ra raxelisîyo? Ya tabî zof, zof çîyo çetin o. Yanî mesela o kilam na ra nizonon, hao 18 serra avê vejîya, di zonu de, Almankî û Zazakî de, ya. Almankî û Zazakî de vejîya na kilam. Ora tepîya tabî, yanî çi tu vana no tenê kî problemê zonê ma, miletê ma ano ra zon. Ama tabî nika o 18 serra avê vî na kilam kî vejîya. Nika to ke mi ra pers kerê, aynî çî tabî onca kî ewro kî zerrê mi dezneno, ya. Çike miletê ma werte de çeng û leng o, ya kî nişkîno berzo hu ver, ya kî hetê wendene ra, hetê karê ho ra, jêde rind avê nîsono, dewletî nîyo, yanî feqir o, rawo ra o. Belka 20 serra avê durumo hu rind o, ama onca yanî ma ke Avrupa de nîyada, weşîya miletî ye, milet çi dewletî yo, ya kî Tirkîya de milet çi dewletî yo, miletê ma tabî eve îne ra îso ke yanî ard ra kifs kerd, ard ra tîlewe, tenê hên neçar o. Ama tabî nika ke ez van ke her kes ho rê wayîr vo. Yanî nika ez van ke ez, gerek ez ho rê wayîr vîne. Ez ke ho rê bîne wayîr, to ke bîya, ho rê bîya wayîr, bira ma ke ho rê bî wayîr, bira Memed ke bî wayîr, o waxt ma ke bî wayîr nimaneme. Çik en rawe hêne. Kes karê keş nikeno. Gerek ma kar ho evo bikeme. Evo ho rê wayîr bivejîme. Ju qese esta, daîm êna ra zon, vanê ke her kes ke verê çêverê xo pak kero, her ca beno pak. Zof rind. Hêno îşte. Hêno, ya. Tabî. Bira Memed, ti hêdî hêdî temurê xo bicêre xo dest. Ya. Ma rê ju lawike vana. Ya. No hatan ke to temurê xo kerd hazir ke, wazen to ra pers bijêr. Ti temurê xo kerem ke hêdî hêdî bijê xo dest. Nika waxtê verî kilam lawikî vajîme zonê ma de vajîyêne, ê ke vatêne kî şaîrê welat bîne. Hîno yanî mesela Sey Qajî ra, Welî Îmam Uşên ra hata Mehmet Çepanî ya çikîme rêz kerîme. Ama nika miletê ma ra xeylê kes zonê ma de nê, îşte tirkî de, almankî de, ya kî zonanê bîna de kî lawika vano. Kilama vano, hîno ya kî nusneno, ya kî şaîr o, ya kî nustox o. No îsan se bîyaro zon? Mesela ez şikîn zaf rehet vajîrî Mehmet Çapan şaîrê welatî yo, ama yanî nê kesê ke zonê ma de nênusenê, nê kî şaîrê vanê, nê kî şaîrê Dêsimî yê, ya kî şaîrê Kirmancî yê. Yanî no nîya mesela ma ra pers beno, ya kî îsan xo bi xo ra pers keno. Ez tenê xo rehet vînen, to ra pers ken. To ma rê naye vajê. Dima kî wazen ke to reyna wertê qesê to, qesê to mebirnî. Dima kî wazen ke to ra pers kerine, na sebetanê Gavarê Munzur ra lawikê de to ya de weş esta, zaf kesî kî vata. Cemîl Koçgün vata, Ahmet Aslan vata. Ma wazeme orîjînal to ra biheşnîme. Dima kî ma ra aye vace. Şaîrê welatî nê ke zonê ma nêvanê şaîrê welatî, şaîrê ma nê. Gavar, di tenê mi vat Muzir ser o. Ovacığı sera Çemê Muzir. Ya. Ya. Aye van. Aye vace. Ya. Ha, na werte de qese kilm van. Ya. Bira Hesen nusneno, sayir o. Sima butu pêro pîya ma na, emegê sima esto, ez nîwazon ke nu pêro pîya beno. Ez na nîwazon ke vajime ke mi ra vazê ti nîya ra hênî ya. Ma pêro pîya, kam ke na raye pîya sono, o pêro pîya girşme ma. Rind ke, rind me. Ma miletê xo derime, ma sozê xo derime, ma xo dêm nîdo. Kes ma nîwerdo. Ha, ez dayê vana. Okey, yanî vana kam ke no zon de nusneno, şaîrî kuyo, nustoxî kuyo, ê milet uyo. Kam ke fam keno, kam ke naye ser o sono, o pîl o ra. Çimê mi de pîl o ke pîl o. Jê koyo. Pîl bên, qic bên ra zêde, yanî kam kamcî zon de nusneno, beka şaîrî ya kî nustoxî ê zonî yo. Beka hîn bi. Ya, rind. Şerefsizo, nîzon senê karo, no senê îso, no senê îso. Heto zura huyne kao reqiso, mara çem gureto, çimê do ve ma. Heto zura huyne kao reqiso, mara çem gureto, çimê do ve ma. Tirênya dana vana îsono, reyna nîyadana senê îsono, senê îsono. Adir nano ve pa, geme vêsneno, ordî urzno ra ardo dismê do ve ma. Adir nano Ya berxudar be, binîya şîîr be lawika ra program zaf weş vêreno ra. Ama wextê ma kî şono, weş war be. Ma tenê qut kerîme ya gin, ser o çing dîme ravêrnîme ya. Bira Hesen, to şîîrê xo, Xo Bisevekne, Xo ra Has Bike de vana, xo de hast ve, royê rast ve. Ti ke xo de hast bîya hast, o waxt ma û pîyê xo de kî bena hast. Çêyê xo de, hometa xo de kî bena hast. Weşîye wes a, reyna peyser nîna. En weşîya xiravine, onca merdene ra rind a. Ti na şîîra xo de ro, yanî xo, royê xo de raşt bîyene ana ra zon. Vana ke mordem ke royê xo de raşt bî, her çîyê xo de beno raşt. Tabî mesele ke ro ra bîye ra, tenê kî zîyar û dîyar kuno werte, yanî îtîqat kuno werte. Ez wazen nika to ra naye bipersîne. Yanî hetê psîkolojî ra qîmetê zîyar û dîyara çik o yanî? Tabî, mesela vajîme, yanî zerre hastene, zerre senikên, zerre hîrayên, zof çîyê muhîm a. Mesela zerrê îson honde teng vî, xeylê çî zerre de ca nêbeno. Yanî ma ca nêceno. Gereke zerrê îson hîra vo. Mesela dengiz, derya honde hîra wo, beso keno deru, zemuno qizu, ceno zerrê ho. Ya. Coka psîkolojî de jûyo ke tabî jû maraz, ya kî derd keno sarê ho ra, o nîşkîno avê şêro. O waxt sarê ho o derd ra girêdano, o mesele ra girêdano, dormê ho kî nêvîneno. Mesela Almankî jû qese vanê, tayê estê vanê tosa verê ho vînenê, ama dorme a tose, dorme a tabaxa nêvînenê. Coka yê jîyar dîyar zof rind. Mesela to ke nika vana jîyar dîyar, Cemê Muzir yeno ra mi vîr, Duzgin Bava yeno ra mi vîr, ya kî Hînîyo Pîl yeno ra mi vîr, koyê ma yeno ra mi vîr, ya. Ya kî jû hermeta hetê ma, hetê Bingöl ra, mi ra vake ke koyê ma berj yê, hewadar yê, Bingöl ra, Zazakî Bingöl qesey kerdêne, hewadar yê. To ke şîya ser, hên kî qayîl a ke mêrê war. Ya? Yanî, çike îso ke şî zor, î koyî dî, o waxt royê îson kî jû kowu dûr vîneno, beno hîra. Mesela to ke şêrê zerê, yanî Mamikî de ronîse, Dundul Tepe de, uza de nîyade, royê to hata 100 kîlometre dûr sono, to bes kena 100 kîlometre dûr vînena. Yanî to ke hata kot dî, zerrê to kî honde hîra wo. Mesela ma vajîme tika, ta cade zof tengî ma bile verê ho nîvîneme. Yanî çunane roy rê muhîm o, jîyar zof muhîm. Mesela na jîyaru şîyayene a dînu ra zof gana, yanî îbadet ra zof gana. Ta mesela C.G. Jung, Carl Gustav Jung, psîkologê Îsvîçre, o vano ke mesela îso ke şî jîyar daha rind o. To ke şêrê psîkolog, tu gereke randevu bijêrê, yanî termîn, Almankî de vanê termîn bijêrê, randevu bijêrê. Ama to ke şîya kowu, to ke şîya tabîat, to ke şîya hînî ser, to ke şîya çimu, to rê uza yanî randevu, yanî termîn roz lazim nîya. Tu bes kena sona, uza ho rê bervena, ho rê binê kemere de bervena, nîyaz ho kena vila, qesê zerrê ho vana, to rê ret o, ya. Pere tu kî nusenê, ya. Halbukî daha çî vînena. Yanî hetê psîkolojî. Xora zerrê mordem kî bî rehet, sarê mordem beno rehet, yanî. Beno rehet, zof rehet, ya. Tabî. Mesela psîkolojî de kî ma nika zoneme ke, yî kî sarê ho dezenê, zerrê ho dezenê, mîyanê ho dezeno, yîne ra 80, sera 80, eke 100 tene biyarê lê ma, yê 100 tene ke zerrê ho dezeno, 100 tene ke sarê ho dezeno, 100 tene ke mîyanê ho dezeno, yîne ra mutlaqa to ke bêro doktor, 100 teno ra 80 tene de qe toa nîvîneno, vano toa tu çin o. Ama onca kî dezê ho esto, onca kî zerrê ho dezeno, onca kî sarê ho tenge der o. Çike êrek vanê yanî a kî jû nêweşîya psîkolojî ya, eke şêrê kowu, eke şêrê tabîat, şêrê lê çemu, beno wes. Mesela usar, amnon her kes wes o. Zimiston daha jêde xaxî îson dezenê. Ya? Yanî coka jîyarê ma zof muhîm ê. Yanî jîyar kî muhîm ê, welat kî muhîm o, çem kî muhîm ê, qesey kerdene, sohbet kî zof muhîm a. Yanî. Waxt beno kêmî, ez vajîne, onca kî wazen kilmek ra pers kî biresen, satê binêk ma îta ra ard ra zon. To çar kitab vetê, ez vaj ponc kitabî, jû kitabê de bîn esto, maqale dînî ke psîkolojî ser veto, Almankî de vejîyo, ya. Numre muhîm nîyo, numre muhîm nîyo, ama di tenêk CD vatî, satê bîn heval Çelkerî ard ra zon. Yanî însan wertê nîna de tedîne de kî zonê ma esto. Ama xosera zonê ma de jû kitabê de to çin o. Jû kitab hona raşt kî çin o. Zonê ma de kêmasîyê her kesî ra rindekî ti zanê. Yanî îta de çîyê de bîn nêwazen vajînî ya kî hîn fam nêbone. Ama yanî çira Zazakî de kitab çin o? Wendê xo çin ê, nêroşîno, ya kî çira hata nika nêvejîya? zaf kilmek ra ke vajîme. Ya, tabî ez vajîme, ez wazon ke roz kitab vejîne, çimkî ço ke ci ra van muhîm o, uza de kitab mevejîne nêbeno. Yanî kitab vezon. Ama tabî heto bîna kî raşt kî miletê ma tenê serva zonê ho de ho ser nîyo. Kes mesela ma ra pers nêkeno, kasetê sima zonê ma de vejîno, kitabê sima zonê ma de vejîno, sima zonê ma de bêrê kilam biwanê. Yanî miletê ma de hên çîyo, vatena henênî çin a, wastena henênî çin a. Vanê zonê ma do hêr hêr nêgureto yanî. Ama yanî milet hîn vano yanî. Ya, xelet ya, o xora yanî, ya xelet a, hîno. Ju mordemek ho çutir kerd qiz. Miletê ma kî mileto hewl o, ne keş ra qiz o, ne keş ra kî weko yanî miletê ma kî zof miletê hewl o. Yanî na vatene zaf xelet a yanî, hele hele fekê ma ra ke vejîyê di qat xelet a, hîno. Mesela Almanu î CD mi cênê, namê day Hazar Reng Hazar Veng, mi ra vanê ke ez no zon fam nêkon, çi zaf honde zon rindek o. Ya. Ya, nîyadoxê delalî, ma anca yeme peynîya programê xo, ama hona ke ma programê xo nêqedêno, wazen ke bira Memedî ra ju lawike de bîne bicêrine, çike ê waxtê ju lawike de rindeke nusnê. Hata kaseto xo yo peyên waşt ke Apo Silêman name kero, peydo qerarê xo vurna kerd Derê Laçî, hurdîmna name kî zaf hewlî, hurdîmna name kî zaf weşî. Ama ça Apo Silêman vato, yanî ça waşt ke namê kaseta xo hên piranêne? Mi hên vake ke Ap Silêman nika weşîya xo rameno, 90 serre ra vîrdo ra. Dey fek ra zof lawikê weş amey, zonê ma kî pîya ard, tey ard. Daye ra gore a serre amey îta, dey ser o mi lawike nusnê. Aye van, Apo Silêman kî nîvîn, Derê Laç kî nîvîn, ana lawike. Apo Silêmano ke ti vana, Silêmano Qiz. Silêmano Qiz. Namo giran. Silêmano Qiz amey îta. Day dey ser o vake ke wazena sima ra hay vajîne. Hala okey. Ma xatir biwazîme dima beka? Nê, nê, hona waxtê ma esto. Ya. Ya, ti ma ra lawike kerem ke vace. Vace, dima xatir xo wazîme, ya. Kerem ke. Ya. Apo Silêman, Apo Silêman, ma be xêr dî, ti xêr ama. Paynor naway ser hên ama, Apo Silêman, Xalo Silêman, Xalo Silêman. Paynor naway ser hên ama, Apo Silêman, Xalo Silêman, Xalo Silêman. Ez pers nîkon ti ça ama, na senê dinya wa ti ça vana. Derdo kena tera eve kemana, Apo Silêman, Xalo Silêman, Xalo Silêman. Derdo kena tera eve kemana, Apo Silêman, Xalo Silêman, Xalo Silêman. Ameyme ginayme ro alama, ma ra dûr mend welatê ma. Jê çîseyê ko bîya meymanê ma, Apo Silêman, Xalo Silêman. Sîsê ko bîya meymanê ma, Apo Silêman, Xalo Silêman, Xalo Silêman. Ti ke şîya wertê qomê ma, eke to ra pers kerd serva ma, vaze Mem jîveno eve zonê ma, Apo Silêman, Xalo Silêman, Xalo Silêman. Vaze Mem naleno eve zonê ma, Apo Silêman, Xalo Silêman, Xalo Silêman. Weş û war be, berxudar be, ez vacî Heq dest pawanê şima de bo ke şima amay, ma rê bî meyman. Nîyadoxê delalî, jû programê mao bîn haw qedîya. Seke ma serê programî de kî va, naye ra tepîya her yene programê de ma esto. 18ê na aşme de, mi sere de xelet va, qusur de nîyamedê, Munzur Şahado nîyo, Munzur Tanık'tır esto. Munzur Tanık de nîyadê, ebe weşîye bimanê wertê gul û nurê usarî de. Ya qomo delalî, mordem tarî ra êno, roştî keno sayê. Roşta Heqî ke dîye, bî nasîb reşt ci, rocê tarî de beno vîndî şono. Sîya mordemî ginena ro rîyê hardî. Şewlê mordemî kuno ro rîyê asmênî. Mordem ke wertê di tarîya de roştî kerde sayê. Weşîya îsanî jû raa, jû raa şîyena. Ma na raye de wazenîme ke pirda virazîme, vizonika ronîme. Nak be nak, gole be gole. Weşîye ra ebe roşta olî bimanê, hata di heştê de bînî xatir be şima, bimanê weşîye de. Xatir be. Şima.